Mi seh, "No, no. A wah di some Scooby-Dooby-Doo and di hungry crew? Once di gyal can hungry so?" She seh, "No, sir. A wah do unu? Wah wrong wid unu? Unu come like crosses inna di atmosphere. A wah do unu, dirty bungle?" Mi seh, "No, sir. Di gyal dem woulda lift pon people name like chink and never buck up pon some sort a gyal weh low life. So from a born till now, if low life was a person, go look something do. Go look something do. Go and look something to do. If a even yuh bumbo yuh a stretch out and sell it, a work yuh a work. Come offa people bloodclaat name. How does people life affect some a unu? Weh unu get outta it? Unu too low life. Unu too low life and cranny and grudge gyal fi weh dem nuh have. Eh? Look at mi now. Weh unu seh unu want fi grudge fi weh mi nuh have? No, sir. Mi seh, "No, no. A wah di some Scooby-Dooby-Doo and di hungry crew? Once di gyal can hungry so?" She seh, "No, sir. A wah do unu? Wah wrong wid unu? Unu come like crosses inna di atmosphere. A wah do unu, dirty bungle?" Mi seh, "No, sir. Di gyal dem woulda lift pon people name like chink and never buck up pon some sort a gyal weh low life. So from a born till now, if low life was a person, go look something do. Go look something do. Go and look something to do. If a even yuh bumbo yuh a stretch out and sell it, a work yuh a work. Come offa people bloodclaat name. How does people life affect some a unu? Weh unu get outta it? Unu too low life. Unu too low life and cranny and grudge gyal fi weh dem nuh have. Eh? Look at mi now. Weh unu seh unu want fi grudge fi weh mi nuh have? No, sir.